These are our homes, these are our families, and it's important that everybody has a voice. Yn grŵp Cynefin, da ni'n meddwl bod o'n rili bwysig bod ni'n derbyn sylwadau a barn tenantiaid wrth i ni lunio a siapio gwasanaethau sydd yn dylanwadu ar tenantiaid. Mae derbyn barn nhw yn mynd i golygu bod yr gwasanaethau yn gwasanaeth sy'n siwtio nhw ac yn golygu bod nhw'n hapusach yn eu cartrefi ac ar diwedd y dydd cartrefi nhw ydy nhw. Dwi'n gweithio'n agos iawn efo tenantiaid a dwi'n mwynhau hynna. Dwi'n licio bod ar lawr gwlad efo'r tenantiaid. Dwi'n meddwl y ffordd gorau chdi ddysgu beth sy'n bwysig iddyn nhw, bod chdi'n darllen a siarad efo nhw. I've done a lot of group Cynefin over the years. I've got involved with the Eisteddfod, dressing up as a mascot, the parade in St David's Day. I do a lot at the hub with group Cynefin, helping out up there. I just love the sense of community. These events that Group Cynefin put on are open to everybody. You know, everybody has a voice and they do listen. Rydym yn derbyn barn tenantiaid mewn amryw o ffyrdd. Mae gennym ni fforwm tenantiaid sydd yn cyfarfod yn wythnosol. Mae gennym ni ymgynghoriadau yn digwydd. Dyn ni'n mynd allan ar yn gwybdaeth, nocio'r drysau tenantiaid, siarad efo nhw ar stepen drws i derbyn barn nhw ar hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Gen nhw diddordeb mawr yn eu tenantiaid ac mae hwnna'n dod drosodd mewn pob cyfarfod. They continuously look at their standards, they continuously look at their policies. It's changing it from the top level all the way down. Fel rhan o'r panel tenantiaid, dwi'n teimlo bod fi'n cael gwybod pethau sydd yn mynd ymlaen. Dwi'n teimlo bod pawb yn gwrando, mae'r staff i gyd yn gwrando ar ni fel tenantiaid. Mae'r tŷ yn glyd o bod dim dyn ni wrth y bodd yn byw yn fan hyn. Mae o'n dda iawn cael cyfarfod efo tenantiaid ar ei stepan drws, cael gweld beth sy'n bwysig iddyn nhw, be maen nhw'n hoffi am lle maen nhw'n byw, be maen nhw'n hoffi am beth da ni'n gynnig fel cymdeithas tai, y ffordd da ni'n gallu dylanwadu'n bositif ar eu bywydau nhw. Dwi'n swyddog cymuned a dwi'n delio lot efo'r cymorth ychwanegol sy'n gael i tenantiaid. So, da ni'n gwneud cymorth digidol, da ni'n rhoi benthyg dyfeisiau neu SIM cards a cymorth i galluogi bobl gymryd rhan. Da ni hefyd yn rhoi cymorth hyfforddiant i tenantiaid, so uchafu sgiliau a gweithio ar CVs. Enghraifft arall o clywed llais y tenant ydy wrth recriwtio staff grŵp Cynefin. Mae tenantiaid yn rhan o panel cyfweld ar gyfer swyddi yn bob adran yn grŵp Cynefin. Da ni hefyd yn gallu talu am costau teithio, costau edrych ar ôl plant i galluogi unigolion i gymryd rhan mewn bywyd a prysur. Dwi yn arwain efo mystery shoppers a tenant archwilwyr. Mae mystery shoppers ac tenant inspectors yn monitrio gwasanaethau mae tenant yn disgwyl gael gen grŵp Cynefin. Mae o'n dda iawn gweld yr ymrwymiad sy'n cael ei roi gan y cwmni i sgwrsio fe tenantiaid a'r barodrwydd yna wedyn i dderbyn barn y tenantiaid am y gwasanaethau sy'n effeithio nhw a sut mae'r staff wedyn yn barod i roed newidiadau ar waith. Group Cynefin is a beacon of tenant awareness on the part of the landlord, which is very pleasing and as it should be.